ça déferle de toutes parts. Il y a là la belle écume qui scintille d'arc-en-ciel convaincu et qui s'écrase avec une délicatesse absurde contre les parois de l'observatoire. Il y a là les eaux qui fulminent sous la caresse bien trop insistante de 15 étoiles en fusion. Il y a là la houle qui charrie selon son envie, chaleur et couleur, à califourchon sur un imperturbable sentiment de vie. Il y a là l'horizon qui brûle sous les pigments de 1000 océans à la conquête d'un ciel désertique. Il y a là les songes oubliés. Les rêves sans conclusion. Les rêves en suspens. Les sommeils interrompus. Chaque goutte est un songe perdu dans le tumulte d'un typhon expressionniste sur une toile infinie. Il y a là parfois des baleines qui viennent s'abreuver et des méduses qui viennent se reposer. Il y a là parfois des rêveurs égarés qui reprennent espoir ou qui se disent que peut-être l'espoir peut attendre, tant que le spectacle de ce chaos chromatique reste vivace. Il y a là plus de songes que n'importe où ailleurs, qui se mélangent, qui s'observent les uns les autres, qui rient et jouent ensemble, et qui dansent et vivent et rêvent, eux aussi. Des vagues de douceur et de poésie brutale, primitive, incomplète. Un ressac de pensées incohérentes. Il y a là le royaume des songes, dans son chaos primordial. Toutes ces vagues viennent lécher avec une sensualité presque impudique les murs épais de ces grandes constructions erratiques. Elles sont vieilles et délabrées, elles se réparent un peu d'elles-mêmes, s'opèrent selon leur bon vouloir et leur sens esthétique fluctuant. Elles sont des rêves aussi. Ce sont ces 1000 océans de songes oubliés qui voulaient qu'on se rappelle d'eux, qui se sont figés par endroits, sacrifiant les rêves les plus anciens, les plus solides, pour ériger des tours dégingandées, pour observer jusqu'à la fin des temps et probablement plus encore leurs petits frères. Pour que même le plus infime des songes soit assuré d'avoir toujours au moins un spectateur. Pour que même le plus infime des songes soit assuré qu'on ne l'oublie pas. L'observatoire est un égrégore de rêves dont on ne se rappellera jamais, sacrifié pour s'assurer qu'ils seront les derniers oubliés.